Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Правительствӑра ҫӗнӗ ҫынсем. Вице-премьер должноҫӗсене Михаил Резниковпа Алла Салаева йышӑнчӗҫ. Ачасене укҫа-тенкӗпе хуҫаланма вӗрентеҫҫӗ. Шкулсенче финанс пӗлӳлӗхӗн уйӑхлӑхӗ иртет. Паянтан Раҫҫейре микроҫырав пуҫланчӗ. Вӑл халӑхӑн 2 процентне пырса тивӗ. Михаил Игнатьев республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫине тата Чӑваш Ен правительствин председателӗн ҫумӗсене ҫирӗплетрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн администрацине ертсе пыма юлашки ҫул ҫак должноҫра ӗҫленӗ Юрий Васильева сӗнчӗ республика ертӳҫи. Юрий Егорович Михаил Васильевичпа юнашар 3 ҫул тӑрӑшнӑ май пӗрлехи тӗллевсене малалла та пурнӑҫа кӗртессине палӑртрӗ. Малашне те Чӑваш Республикине пур енлӗн аталантарас тӗллевпе вӑй хурассине каларӗ. Администраци тытӑмне те кӑшт улшӑнусем кӗртес шутлине асӑнчӗ. Паянах Михаил Игнатьев премьер-министрӑн ҫумӗсене ҫирӗплетрӗ. Аса илтеретӗп, ӗнер Иван Моторина правительство пуҫлӑхне лартсан министерствӑсемпе ведомствӑсен тытӑмне улшӑнусем кӗртрӗҫ. Сывлӑх сыхлав министерстви икӗ пая пайланӗ. Ӗҫпе социаллӑ хӳтӗлев министерстви хушӑнӗ. Унпа халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен патшалӑх служби пӗрлешӗ. Чӑваш Республикинчи чӗр чун тӗнчипе вӗсем пурӑнакан вырӑна упрас тата йӗркелес енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитетне пӗтерӗҫ. Ун тивӗҫӗсене ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗн министерствине парӗҫ. Пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерстви малашне патшалӑх комитечӗ пулӗ. Республикӑри ултӑ министр халиччен правительство председателӗн ҫумӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ. Малашне премьер-министрӑн икӗ ҫум ҫеҫ пулӗ, анчах вӗсем министрсем пулмӗҫ. Правительство председателӗн экономика тытӑмне йӗркелесе пыракан ҫумӗ малашне Михаил Резников пулӗ. Вӑл 2003-мӗш ҫултанпа Чапаев ячӗллӗ производство пӗрлешӗвне ертсе пырать. Михаил Игнатьев вӑл ҫак ӗҫре пысӑк ӳсӗмсем тунине палӑртрӗ. Эсир пӗрмай аталанакан, ҫӗнӗлӗхсене пурнӑҫа кӗртекен ҫын, терӗ вӑл. Михаил Резников шаннӑшӑн тав турӗ. 12 ҫул республикӑра ӗҫлесе пурӑннине палӑртрӗ. Юлашки пилӗк ҫулта Чапаев ячӗллӗ завода самай аталантарма май килнине каларӗ. Кӑҫал та кризис пулнине пӑхмасӑр предприяти 260 миллион тенкӗ тупӑш илме палӑртать. Пирӗн малалла пӗрле экономикӑна тата промышленноҫа аталантармалла, пысӑк технологиллӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелемелле, терӗ Михаил Игнатьев. Кун хыҫҫӑн вӑл Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗпе Алла Салаевӑпа тӗл пулчӗ. Алла Леонидовнӑна правительство председателӗн социаллӑ тытӑмне йӗркелесе пыракан ҫумӗ пулма сӗнчӗ. Унта культура, спорт, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав, информаци тытӑмӗ кӗрет. Михаил Игнатьев ку ӗҫ Алла Салаевӑшӑн ҫывӑх пулнине палӑртрӗ. Шупашкар администрацийӗнче шӑпах ку енӗпе ӗҫленӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Паянах Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци Сочие тухса кайрӗ. Кунта Пӗтӗм тӗнчери инвестици форумӗ уҫӑлчӗ. Пӗтӗм тӗнчери Сочи инвестици форумӗ бизнеспа влаҫ валли ҫыхӑну лапамӗ пулнине иртнӗ ҫулсенчи мероприяти ҫирӗплетрӗ ӗнтӗ. Кунтах калӑпӑшлӑ инвестици тата инноваци проекчӗсене пахалаҫҫӗ. Ҫулленех ют ҫӗршыв ертӳҫисем, элчӗсем, тӗнче шайӗнчи корпораци тата Раҫҫейри пысӑк предприяти пуҫлӑхӗсем, экспертсемпе аналитиксем килеҫҫӗ. Форумӑн тӗп девизӗ – инвестицисем, Раҫҫей экономикин аталанӑвӗн тӗп ҫул-йӗрӗ. Кӑҫалхи форум юпа уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗччен Олимп паркӗнчи тӗп медиацентрта пулӗ. Кунта халӗ куравсем ӗҫлеҫҫӗ, тӗп программа вара ыран пуҫланӗ. Пленарлӑ ларӑва Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев ҫитмелле. Ҫавӑн пекех панель дискуссийӗсем пулӗҫ. Сочире халӗ пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Форум пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче каласа парӑпӑр. Республика хыснине 2 миллиард та 300 миллион тенкӗ ҫитнӗ. Ку бюджет кредичӗ пирки Михаил Игнатьев утӑ уйӑхӗнче Раҫҫей премьер-министрӗпе Дмитрий Медведевпа тата финанс министрӗпе Антон Силуановпа тӗл пулнӑ май калаҫса татӑлнӑ. Ҫапла майпа кӑҫал республикӑна 5 миллиард ытларах бюджет кредичӗ ҫитнӗ. Ҫӳп-ҫап калӑпӑшӗ кунсерен ӳсет. Шупашкарта ку ыйту нумай ҫул каяллах ҫивӗчленсе ҫитнӗ. Ҫавна май Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчи тата ҫывӑхри районсенчи ҫӳп-ҫапа тӗп тума полигон хута яма пуҫланӑ. Ун строительствипе паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин паллашрӗ. Чӑваш Республикин Ҫутҫанталӑк министерстви ҫӳп-ҫап ертӳлӗхӗпе 1 миллиард тенкӗлӗх концессиллӗ килӗшӳ алӑ пуснӑ. Унта республикӑра ҫӳп-ҫапа тӗп тумалли объектсем хута ямаллине палӑртнӑ. Ҫӳп-ҫап уйӑрмалли комплекс, тиесе каймалли станци тата полигон тумалла. Объектӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленнӗ. Кунта 186 ҫын ӗҫлет. Проекта пурнӑҫа кӗртнӗ май тепӗр 300 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Полигон лаптӑкӗ 32 гектар. Ҫулталӑкне кунта 200 000 тонна ҫӳп-ҫап вырнаҫтарма май пулӗ. Анчах хӑшӗ-пӗрне тепӗр хутчен ӗҫе ярӗҫ. Полигон 40 ҫул ӗҫлеме пултарӗ. Халӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫӳп-ҫапа тирпейлекен комплексра оборудование вырнаҫтараҫҫӗ. Администраци ҫурчӗпе тӗрӗслев, виҫев пункчӗсем хатӗр. Халӗ территорие илем кӗртеҫҫӗ, инженери сечӗпе суйламалли конвейер линине йӗркелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков. Паянтан юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Пӗтӗм Раҫҫейӗпе микроҫырав пуҫланать. Статистика тӗпчевӗ уйӑх вӗҫӗччен пырӗ. Чӑвашстатра регистраторсем юлашки инструкцисене пӑхса тухрӗҫ. Ҫырава хутшӑнакансене мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ тата унта кам хутшӑнӗ? Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫулсерен пирӗн республикӑра демографи улшӑнӑвӗсем пулса иртеҫҫӗ. Ҫынсем ҫуралаҫҫӗ, пӗрлешеҫҫӗ, уйрӑлаҫҫӗ, ҫӗнӗ вырӑна пурӑнма куҫаҫҫӗ. Ҫырава харпӑр хӑй вӑхӑтӗн улшӑнӑвӗсене пӗлме ирттереҫҫӗ те. Пирӗн ҫӗршывра халӑх ҫыравӗ 10 ҫулта пӗрре иртет. Юлашки хут вӑл 2010-мӗшӗнче пулнӑ, тепри 2020-мӗш ҫулта пулӗ. Кашни 5 ҫулта вара Раҫҫей статистики микроҫырав ирттерет. Ун вӑхӑтӗнче кашни килех кӗмеҫҫӗ. Ятарласа суйласа илнӗ вырӑнсенче пӗтӗмпе те 2% халӑха ҫыраҫҫӗ. Вӑтамран ку 24 пин ҫынпа танлашать. Ҫак ӗҫе республикипе те 60 агент хутшӑнать. Халӗ вӗсем юлашки инструкцисене илеҫҫӗ. Малтанах ҫырава хут ҫине ҫырса пынӑ пулсан, халӗ кашни ҫыравҫӑн планшет компьютерӗ пулӗ. Ку пӗтӗмлетӗве хӑвӑртрах тума пулӑшать. Микроҫырав программине пурӗ 28 ыйту кӗртнӗ, вӗсенчен 11-шӗ ҫӗннисем. Пӗрремӗш хут ыйтса пӗлес, ӑҫта ҫын регистрацинче тӑрать, миҫе ача ҫуратасшӑн арҫынсенчен, хӗрарӑмсенчен те ыйтаҫҫӗ ҫамрӑккисенчен. Тата сывлӑх ҫинчен ыйтса пӗлеҫҫӗ ҫак ҫырав вӑхӑтӗнче. Инвалидность пур-и, ҫук-и, инвалидность пулнӑ пулсан ҫынна пулӑшаканнисем пур-и, вӑт ҫавӑн пек япаласене ыйтса пӗлеҫҫӗ. Халӑх ҫыравне ӗлӗкех ирттернӗ. Авалхи Руҫра 13-мӗш ӗмӗртех ҫырав кӗнекисем пулнӑ. Микроҫырав вӑхӑтӗнче ытти чухнехи пекех ятпа хушамата ыйтмаҫҫӗ, пӗтӗмпех вӑрттӑн майпа иртет. Ҫырав пӗтӗмлетӗвӗсем ҫӗршыв малашлӑхӗн ҫул-йӗрне палӑртма кирлӗ. Ҫавӑнпа та ҫырава кашнине хутшӑнма тӑрӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Чӗрепе юн тымарӗсен чирӗпе вилекенсен йышӗ Раҫҫейре кӑна мар, пӗтӗм тӗнчипе ӳсет. Анчах медицина япӑх аталаннӑран мар, шӑпах ҫынсем хӑйсен сывлӑхне тимлӗх уйӑрманран. Ҫак кунсенче пӗтӗм тӗнчипе Чӗре кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май республикӑра та мероприятисем ирттерӗҫ. Калӑпӑр, шӑматкун юпа уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Шупашкарти сиплев ҫурчӗсем уҫӑ алӑксен кунне ирттерӗҫ. Ытти пулӑмсемпе паян Сывлӑх сыхлав министерствинчи брифингра паллаштарчӗҫ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, чӗре ыратни хӑйпе хӑй нихӑҫан та иртсе каймасть. Кӑкӑрта кӑшт ыратсанах васкавлӑ пулӑшу чӗнмелле. Европӑра пурӑнакансем чӗре ыратнине туйсан 10 минутранах тухтӑр патне шӑнкӑравлаҫҫӗ-мӗн. Пирӗн ҫӗршывра вара хӑех иртсе каясса шанаҫҫӗ. Вӑтамран 2 сехетрен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Статистика ҫирӗплетнӗ тӑрӑх вара миокард инфаркчӗпе нумайӑшӗ пӗр сехетрен ытла пурӑнмасть. Раҫҫейре кӑҫал чӗре чирӗсемпе кӗрешмелли ҫулталӑк иртнӗ май мероприятисем йышлӑ. Чӑваш Республикинче те ятарлӑ акцисем ирттерсе юн пусӑмне тӗрӗслеҫҫӗ. Анчах нумай чухне ҫынсем тонометр ҫинче пысӑк хисепе курсан та пӑшӑрханса ӳкмеҫҫӗ. Тухтӑр ҫырса панӑ канашсене пурнӑҫласа эмелсем ӗҫни инкек сиксе тухассине 40% чакарать. Шӑмат кун пурне те тухтӑрпа пӗрле уҫӑ сывлӑшра акцие чӗнеҫҫӗ. Кӳлемӗш хӗрринче уҫӑлса ҫӳренӗ май тухтӑрсемпе канашлама май пулӗ. Унсӑр пуҫне тӗп хулари ултӑ больницӑра уҫӑ алӑксен кунӗнче сывлӑха тӗрӗслеме май пур. Республикӑри эндокринологи, ӳтпе венерологи диспансерӗсенче, Осипов ячӗллӗ тата васкавлӑ пулӑшу больницисенче, пӗрремӗш тата иккӗмӗш ача-пӑча больницисенче кӗтеҫҫӗ. Анчах малтанах телефонпа шӑнкӑравласа ҫырӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Ҫӗрулми чир-чӗрӗ иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн тухӑҫне самай пӗчӗклетет. Ҫавӑнпа Россельхозцентрӑн Чӑваш Енри филиалӗнче вируссенчен сыватнӑ ҫӗрулми вӑрлӑхӗ ӗрчетеҫҫӗ. Кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнчен пуҫласа Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн филиалӗнче вируссенчен сыватнӑ ҫӗрулми вӑрлӑхӗ ӗрчетме пуҫланӑ. Чир-чӗр ӳсен-тӑран сӗткенӗнче упраннине кура хӑйне ҫӗрулми калчаланса тымар янӑ чухне кӑна кӑтартать. Ученӑйсем вӑрлӑха термо- е хими терапипе сиплеҫҫӗ. Паянхи кун ҫак ҫӗрулми питӗ вӑйлӑ вирус чирӗсемпе чирлеме пуҫларӗ. Эпир калатпӑр ӗнтӗ, вот вырӑсла каласан, вырождение картофеля тетпӗр. Ҫак вырождение вӑл шӑпах вируссене пула пулать. Ҫавӑнпа та ҫӗрулмин пахалӑхӗ тухӑҫӗ нумай чакать. Икӗ-виҫӗ хутчен чакать. Ҫак вирус чирӗсенчен сыватнӑ ҫӗрулми вара хӑйӗн пахалӑхне ҫӗнетсе пысӑк тухӑҫ пама пуҫлать. Ҫав, тӗллев, ҫав тӗллевпе эпир хамӑрӑн Россельхозцентр учрежденийӗнче ҫӗрулмине вирусран сыватнӑ вӑрлӑхне ӳстерме пуҫларӑмӑр. Халӗ Шупашкарта лаборатори пуҫарнӑ тата икӗ теплица хута янӑ. Пурӗ приборкӑра 500, теплицӑра 1000 ҫӗрулми хунав янӑ. Вируссенчен сыватнӑ ҫӗрулми вӑрлӑхӗн пахалӑхӗ икӗ-виҫӗ хутчен пысӑкланать, экологи тӗлӗшӗнчен таса ҫимӗҫ шутланать. Ҫывӑх вӑхӑтра кунта кишӗрпе томат сорчӗсене те ҫӗнетсе вируссемсӗр таса вӑрлӑх ӗрчетме шутлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Нина Куропаткина, Сергей Рябчиков. Нумай ӗҫлесе илекен мар, ӗҫлесе илнинчен сахалрах тӑкаклакан пуян. Шупашкарти 44-мӗш лицейра вӗренекенсене паян перекетлеме вӗрентрӗҫ. Кунта финанс пӗлӳлӗхӗн онлайн-урокӗ иртрӗ. Кашни ҫыннӑнах укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ӗмӗт пур. Ӑна пурнӑҫа кӗртме пулать. Анчах чи малтан ҫул-йӗре палӑртмалла. Уйӑхри тупӑша шутламалла. Унтан кулленхи тӑкаксене илсе уйӑхсерен мӗн чухлӗ пуҫтарса пырассине ҫирӗплетмелле. Тӗп банк ӗҫченӗ ачасене кун пирки каласа парать. Укҫа перекетлеме пӗлменнисене банкра илме май ҫук счет уҫма сӗнет вӑл. Аслӑ классенче вӗренекенсене, тен, ку пӗлӳ паян-ыранах кирлӗ мар. Анчах укҫа-тенкӗпе хуҫаланма ачаран вӗренмелле. Унсӑр пуҫне ҫамрӑксене ытлашши укҫа-тенке мӗнле упрамаллине тата вӑл ҫитмесен мӗн тумаллине каласа параҫҫӗ. Финанс тытӑмӗ пирки унта ӗҫлекенсенчен лайӑхрах никам та каласа параймӗ. Ҫавӑнпа та урока тӗп банк, биржа тата страхлакан компани ӗҫченӗсем интернет урлӑ ирттереҫҫӗ. Мана килӗшет уроксем хӑҫан учительпе хамӑр калаҫатпӑр. Мӗншӗн тесен кунта хӑв учителе куран хӑв ӑна мӗн калама пултараян, ҫавна калаян. Сиксе тухакан ыйтусене паян 44-мӗш лицей вӗренекенӗсене республикӑри финанс министрӗн ҫумӗ Светлана Иванова уҫӑмлатрӗ. Финанс пӗлӳлӗхӗпе ҫыхӑннӑ уйӑхлӑха Раҫҫейре пилӗк ҫул каяллах ирттерме пуҫланӑ. Пӗлтӗр ҫеҫ мероприятисем республикӑри 400 ытла вӗрентӳ учрежденийӗнче пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Ватӑсене сума сӑвасси пирӗн пархатарлӑ тивӗҫ. Ахаль мар вӗсен кунне те йӗркеленӗ. Ҫак уява Раҫҫейре 20 ҫул ытла паллӑ тӑваҫҫӗ. Ватӑсен кунне халалласа Ҫӗнӗ Шупашкарти химиксен ҫуртӗнче те савӑнӑҫлӑ концерт иртрӗ. Химиксен культура ҫуртӗнче ал ӗҫ ӑстисен куравне йӗркеленӗ. Кашни япалана чуна парса ӑсталани сисӗнет. Кӗр мӑнтӑрӗн ҫимӗҫӗсемпе те курса киленме май пулчӗ кунта. Ҫакӑ тивӗҫлӗ канӑва тухнисем тулли те интереслӗ пурнӑҫпа пурӑннине ҫирӗплетет. Культура ҫуртӗнчи залра тухтӑрсем, вӗрентекенсем, ҫӗр ӗҫченӗсем, строительсемпе сутӑҫсем, пӗтӗм професси ҫыннисем пухӑннӑ. Вӗсем ӗмӗрӗпех пирӗн тӑнӑҫ та лӑпкӑ пурнӑҫшӑн ырми-канми тӑрӑшнӑ. Халӗ, тивӗҫлӗ канура пулин те, вӑхӑта халь ирттермеҫҫӗ. Мӑнукӗсене те пӑхаҫҫӗ, кил-ҫуртри ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ, общество пурнӑҫне хастар хутшӑнаҫҫӗ. Михаил Игнатьев пухӑннисене чунтан саламларӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсене тӑнӑҫ пурнӑҫ парнеленӗшӗн, ҫӗршыва ҫӗклеме пулӑшнӑшӑн, ырми-канми ӗҫленӗшӗн чунран тав турӗ. Ҫулсем иртеҫҫӗ пулин те вӗсем ҫамрӑк пулнине палӑртрӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 100 ҫултан иртнӗ 58 ҫын пурӑнать. 80-ран иртнисем вара 5000 ытла. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, юлашки пилӗк ҫулта пирӗн республикӑра нумай пурӑнакансен йышӗ 18% ӳснӗ. Паллах, ку савӑнтарать. Пирӗн вара ҫамрӑксен тимлӗх уйӑрса аслӑ ӑру ватлӑхне илемлетме тӑрӑшмалла. Паянхи уява ҫак тӗллевпе йӗркеленӗ те. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Аслӑ ҫулхи ҫынсене паян пӗчӗккисем те саламларӗҫ. Урамра тӗл пулакансене хӑйсен аллипе ӑсталанӑ парнесем пачӗҫ вӗсем. 136-мӗш ача садӗнче иртенпе ӗҫ вӗрет. Пӗрисем тӗрлӗ тӗслӗ хута касса кӑлараҫҫӗ, теприсем ӳкереҫҫӗ, ҫыпӑҫтараҫҫӗ. Уяв ячӗпе саламлама открыткӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Ырӑ туйӑмсем ӑшӑччӑр ятлӑ акци виҫҫӗмӗш ҫул иртет кунта. Сывлӑш хӑмписемпе чечексем тытса урама тухаҫҫӗ вӗсем. Ачасем хӑйсен аллисемпе парнесем хатӗрлеҫҫӗ, вӗсене аслӑ ҫынсене парнелеҫҫӗ. Аслӑ ӳсӗмри ҫынсене хисеплесе сума суни хальхи вӑхӑтра питӗ кирлӗ пирӗн шутпа. Ҫакӑн пек майпа ачасене ваттисене хисеплеме вӗрентесшӗн. Пӗчӗккисен аллинчен 20 ҫын парне илчӗ. Эппин, 20 ҫын паян ӗнерхинчен кӑшт телейлӗрех, ырӑрах. Ырри вара ырӑпах таврӑнать. Аслисем пӗчӗккисене тав турӗҫ, пылак кучченеҫсемпе сӑйларӗҫ. Питӗ лайӑх шутласа кӑларнӑ, питӗ лайӑх мероприяти сирӗн. Вот спасибо, тавтапуҫ. Каждый ҫул поздравить спасибо сире. Пысӑк спасибо. Ачисем лайӑх ӳссӗр. Ачасем килӗсене кайсан аслашшӗсемпе асламӑшӗсене, кукашшӗсемпе кукамӑшӗсене те саламласшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Александр Петров. Спасибо, спасибо. Чӑваш патшалӑх драма театрӗ кӑҫалхи сезонра Николай Терентьев драматург ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнине халалласа унӑн икӗ пьесине сцена ҫине кӑларать. «Ыйӑх ҫухатнисем» спектакле Валерий Карпов лартать. Премьера умӗн театра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитрӗ. Пьесӑри кашни ҫын хӑйӗн телейне тупма тӑрӑшать. Геннадийпе Любӑшӑн вӑл алмаз, мул кӑларнӑ вырӑнта. Петӗрпе Ольгӑшӑн вара трактор пулса ҫитнӗ хир. Анчах та ашшӗ-амӑшӗ телее хӑйсем пек кураҫҫӗ. Кӗрет Петруҫ! Мархвӑпа Лаврен Васильевич тӑванлашасшӑн, Любӑпа Петӗре пӗрлештерсе пуясшӑн. Анчах та ҫамрӑксем пӗр-пӗрне юратаҫҫӗ-ши? Ҫакӑ ватӑсене кӑсӑклантармасть те. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗн, Ҫамрӑксен патшалӑх премийӗн лауреачӗн Валерий Карповӑн ку саккӑрмӗш режиссура ӗҫӗ. Николай Терентьевӑн ӗҫне халь суйламан. Кӑҫал вӑл ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Автор хӑйӗн пултарулӑх ҫул-йӗрне те ҫак театртах пуҫланӑ. Николай Терентьевӑн пьесисем вӗсем пурте таса, питӗ ҫавӑн пек пурнӑҫ пирки вот нумайрах ӗнтӗ паллах ялти ҫынсем пирки ҫырнӑ вӑл. Ҫав енчен питӗ килӗшет. Питӗ ансат пулсан та ҫапах та унта темисене те ҫӗкленӗ вӑл питӗ кирлӗ темӑсене. Спектакльти тӗп сӑнарсене Марина Яковлева, чӑваш халӑх артисчӗ Елизавета Хрисанфова, Александр Петров калӑплаҫҫӗ. Ӗҫе ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗсем Сергей Ивановпа Николай Сергеев, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Любовь Федорова, чӑваш халӑх артисчӗ Валентина Ситова хутшӑнӗҫ. Премьерӑна юпан 13-мӗш тата 28-мӗшӗсенче курма пулать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.